Hello guys, pisi ne lahai nangpaklang rep ma putangte hedi lake hala ik pen tipi atum bi hedi, labangso aphan la damasar pu lahai ketok hedi lalo. Non abang finish lo, tanglaplo jo, lahai horbong lahai sitame hedi tanglaplo jo, lake horbong athek avedelang hedi. Yo lapu abang pandal lahai kembomlo hedi. Harlo ta kim lahai sitame hadak abangke screen pe lahai hedi hinghelang jo. Thenggen dam gari besi yo, gari hum. Hello guys, pisi ne lahai nangpaklang rep ma putangte hedi. Aroning thungsi, hala ik pen tipi atum bi hedi, pini ne adam pu, nangke adam pi. Tanglaplo jo, lahai horbong lahai sitame hedi tanglaplo jo, lahai horbong athek avedelang hedi. Yo lapu abang pandal lahai kembomlo hedi. Harlo ta kim lahai sitame hadak abangke screen pe lahai hedi hinghelang jo. Thenggen dam gari besi yo.